Mangkana binèn sampèyan, tè, mon parappa'na nyosowè, jhâ' pakorang ngakan, tè, bâlânjhâi, bherri' dhâ'ârân sè nyaman rowa. Sala kakè kadhâng abinèna nyosowè, nyoso kèya. Rebbhuwân bân ana'na. Adhu, ta' tega ghulâ mangkèn ana' sè dâ'-ngodâ'ân. Abârè makè ros-koros, pètto' ana'na. Abbâ. Ta' karo rèng dinna', rèng binè' dinna' rèya. Ana'na ghi' duwâ' la posang sè nyompetta. Sè noro' AKB. Ghi' pendhânan, kadhâng bâdâ ngoca', "Woh, ta' rèng mon kèyaè, mon bânnya' ana', jhâ' rèng bânnya' pèssèna. Mon ko' apè pakannaghi?" Bâh, kafir orèng ngoca' ghârèya. Kèng singkat sè roma laèn bân sè dinna', mon sè dinna' kan ghi' lanjhâng, tè, pembukaan, istighosah, qiraat, shalawat, sambutan, ceramah, duwâ', du'a, bâllu'. Mon è roma tello' karo, tè, pembukaan. Marè dâ' iyâ inti. Marè totop. Tello' karo. Ghânjhârânna padâ rajâ, tè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangkana orèng sè lebur maca shalawat bhâkal èparèngè keistimewaan bi' Allah. Bâdâ sèttong hikayah, bâdâ sèttong carèta. Dhimèn bâdâ pemuda, Pa', lebur maca shalawat. Dhâri lebur maca shalawat, malarat tandhingnga. Bân atèngka' maca shalawat, soko bân adhindhâk maca shalawat. Kapan adhindhâk ajhâlân, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala." Èpangghi bi' Imam Abu Sufyan Ats-Tsauri, èlèngghi'i, Pa'. Sampèyan, kè, cè' lebur maca shalawat ka Rasulullah. Mungkin bâdâ kennangan khusus bân Rasulullah. Ajâwâb pemuda, "Èngghi, Imam Abu Sufyan." "Kennangan napa?" "Abdhina pernah ajhâlânan bân orèng seppo abdhina ka ka'emma, ka Mekka entar haji." Daripada apa kabbhi bi' Allah. Èng taon mangkèn aghâ' tadâ' polè, Pa'. Karowa è Saudi lockdown polè, Pa'. Ghân ghellâ' berjamaah, jaga jarak. Aghâ' tadâ' polè. Idina kor marè nyettor, sè pentèng ta' andi' otang ka Allah, tè. Ta' èngghi? Terrossaghi, yâ. Mon ghulâ ta' patè sossa, Pa'. Pakè songo'an celleng tello kalè, tè. Kakè makè potè, palsu, yâ. Mandhâr dhuli asli. Amin. Amin. Terros. Terros. Tapè dâpa' ka Mekka, orèng towa abdhina pas songkan, Imam Abu Sufyan. Songkanna anè, sakè' napa? Mowa ka'ènto aobâ cèlèng, tabu' ka'ènto bârâ. Abdhina sossa nangès ka Allah, "Ya Allah, pabârâssaghi rèng towa abdhina, dâremma todus abdhina." Padâ bân ghulâ bân sampèyan, naudzubillah, Pa'. Pas mowa aobâ cèlèng, tabu' bârâ. Kan malo, tè. Akhèr marè adu'a, nangès ka Allah, bâdâ kejadian anè, pas bâdâ ondhem, Pa', aghulus. Mon can orèng Tampojung Tengghina, mon bâdâ ondhem aghulus. La'-pala' taon aghâ' sè bâri' èkobâna. Jhâ' kèng lebur bângo, aro bânnè la'-pala' taon, tè. Bâla' taon. Bân taon rè bâdâ bâlâi, Pa', termasuk rowa. Sè aghulus kan taonan rowa. Mon mor-nèmor kan tadâ', tè. Sè bâdâ cèlèng busbus. Dâri nambârâ aghâ' rèya sè bâdâ bâla' taon rowa. Nyamè la'-pala' taon. Padâ bân ghedhâng, ghedhâng èghuring ta' patè ghâring rowa èpabecca ro. Aro nyamana la-pala basa. Kèng bi' orèng Tampojung pas ènyamaè la'-pala' becca. Rosak acara nagari. Akhèr dâri ondhem sè aghulus panèka kalowar orèng ghântheng berpakaian serba putih. Pas toron ka bâbâ, entar ka sè sakè' panèka, Pa'. Pas èosap mowa panèka. Sè asal aropa cèlèng, aobâ manossa polè, normal, bâliyonè polè. Tabu' sè bârâ èosap, kelpes pas, Pa'. Takerjhât sè ana' mator, "Ajunan pasèra?" Ajâwâb sè ghântheng sè berpakaian serba putih, "Ghulâ nabina sampèyan." Ghulâ Muhammad bin Abdullah, ghulâ Muhammad Rasulullah, ngejjhit pemuda nè. Akhèrra mator, "Ajunan sampè' toron langsung, orèng towa abdhina ghâdhuwân keistimewaan ponapa? Sampè' ajunan toron langsung, nambhâi langsung." Adhâbu Rasulullah, "Kè, èstona rèng towana sampèyan panèka rajâ dhusa. Tabu' nèka bârâ'. Rèng towana sampèyan lebur ngakan bhârâng riba." Mangkana neng Tampojung, jhâ' bur-lebur ngakan bhârâng riba. Jhâ' bur-lebur alakowan ket-jriket, tos-gritos, maotang 50 kodhu majâr 100. Ta' iyâ. Kan bânnya' istilah satèya. Tongket, sèttong 50. Tèkos, sèttong 100. Jhâmanna pèssè satèya la. Mon lambâ' ghi' zamanna Pak Soekarno, yang dihormati rèng alim. Mon ulama alim lambâ' ghi' zaman Pak Karno, wuh, èhormat. Bergeser zaman, ngallè ka zamanna Pak Soeharto. Orèng alim la ta' patè èken-tèken, ta' patè èhormat. Sè èhormat mon tèngghi pangkat. Mon ghi' zamanna Pak Soeharto, napa polè ka kalèbun, ka hansip tako'. Empèyan parappa'na ngèyampèra roma, pas bâdâ hansip è lao', ajhâlân apa kalapak sapatuna, buru ka dâlem. Agèsèr zaman ka mangkèn nè, orèng apangkat la ta' patè èken-tèken. È zaman mangkèn napa polè hansip, makè kalèbun èro-soro. Sèra mangkèn sè èhormat, mon soghi, mon bânnya' pèssèna, mon bânnya' dhunnyana. Pak, Pak, mangkèn apèlè kalèbun, apèlè dèwan, laèn bân lambâ'. Mon lambâ' apèlè kalèbun, sè bânnya' bhâlâna sè dhâddhi. Mon satèya jhâ' ngambuwâghin bhâlâ, mon dâ' pèssèna haram, mon ta' ngèsrèng nyantè. Napa polè karo sampèyan, coba ka Kè Hori, Kè Hori dinna' rè. Paha calon, tadâ' pèssèna, palèng karo kampa sè mèlè. Sapaan? Tad Muzakki bân tarètanna. Rèng towana kaduwâ empa' jiyâ. Napa polè orèng biyasa mon zaman mangkèn, makè kèyaè mon mèskèn, ta' patè èken-tèken orèng mangkèn, Pak. Bâdâ kèyaè alim è Tampojung tèngghina. Kèng mèskèn, ta' patè èken-tèken, èonjhâng bi' sampèyan. Kapan dâteng palèng karo èsapa? Sampèyan makè, toju'. Tapè coba ngonjhâng kèyaè, ta' alim, kèng soghi, mobilla Alphard, ghi' jarak 100 meter, la jâgâ kabbhi, pellèr ro sè ètekkem. Bhender ènggi. Allahumma sholli ala Muhammad. Shollu ala Muhammad. Mowana sampèyan panèka, mowana rèng towana sampèyan obâ cèlèng dâri rajâna dhusa. Tapè rèng towana sampèyan nèka andi' keistimewaan, dhâbuna Rasulullah. Ponapa ka'dinto? Mon ngèdhing asma Muhammad, langsung maca shalawat ka ghulâ. Rèng towana sampèyan panèka cè' leburrâ maca shalawat. Mangkana jaminan, Pak, dhâbuna ulama, orèng mon lebur maca shalawat, ta' kèra matè mon ta' dâlâ andi' bâgiyân maso' sowarghâ. Torot makè ta' ngoca' amin. Kok dâlâ sengka sè nyoro, ah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. È kobhur bâdâ syafaat. È tèmbhângan bâdâ syafaat. Ghulâ bân sampèyan nèka, Pak, ètèmbhâng ghu'-lagghu', makè bânnya'an amal jhubâ'ân. Mon ollè syafa'atta Rasulullah, bhâkal berrâ'ân ka sè kangan. Amin. Maka lebbi berrâ' ka amal bhâghussa. Amin. Makè la bânnya'an amal jhubâ'ân, kor ollè syafa'atta Rasulullah. Bahkan è naraka bâdâ syafaat, Pak. Mon ollè syafa'atta Rasulullah, makè maso' naraka bhâkal èangka' bi' Allah, èallè ka sowarghâ. Amin. Bahkan è sowarghâ bâdâ syafaat. Ghu'-lagghu' bâdâ orèng nèka, Pak. Rasulullah maso' ka sowarghâ, cèng-nyerècèng è budina Rasulullah. Èoladhi bi' Rasulullah, "Sèra sampèyan?" "Abdhina ommatta ajunan." "Èngghi, amalla napa?" Ma' cèng-nyerècèng è budiyân, mator, "Abdhina kafilul yatim, orèng sè lebur aladhinè ana' yatim." Mèsem Rasulullah pas adhâbu, "Ghi mon sanèka torè rèng-bhâreng, yâ." Torot makè ta' ngoca' amin. Iyâ, sè tèla sengka sè nyoro, tè. Tè ma' gendheng ko' apa? Mangkana dhâbuna Rasulullah, "Ana wa kafilul yatim hakadha." Sèngko' bân orèng sè aladhinin ana' yatim è akhèrat ghu' lagghu' hakadha, padâ bân rèya apolong ta' jhâu èkote. Allahumma. Mangkana palèng bhâghus sè dhisa. Mon bâdâ ana' yatim pas èladhini, malè mèreng kalèbunna nè. Tapè palèng jhubâ'ân dhisa, mon bâdâ ana' yatim pas terlantar, kelaparan. Makè roma, Pa', bhâghussa roma, mon bâdâ ana' yatim èladhini. Tapè jhubâ'ân roma, mon bâdâ ana' yatim pas ana' yatim ta' ladhinin, dârâ kelaparan, terlantar. Mangkana ladhini ana' yatim. Kaulâ palèng senneng ka kalèbun mon kompak ghâ' panèka, Pa'. Mola bersatu antara ulama dan umara, insyaallah dhisa Tampojung Tengghina bhâkal dhâddhi dhisa sè èkaridhâin bi' Allah. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin. Allahumma. Terros. Terros. Mandhâr moghâ èpatengghiyâ dârâjhât bi' Allah. Insyirahal qalbi. Kalabân insyirahas sadri, kalabân jembhârâ dâdâ. Mangkana sè ghellâ' atè nèka bâdâ karat. Anapa mè' karat? Pertama, bil ghaflati, kalabân sabâb loppa ka Allah. Dua, wadzambi, kalabân sabâb lebur alako dhusa. Mon abhânta alako dhusa, dhusa napa sè ta' èkalako bi' ghulâ bân sampèyan? Torè? Dhusa napa? Rasanan, ghân-langghân. Sè palèng ta' lebur panyakèt atè nèka napa, Pa'? Su'udzanni, jhubâ' panyana, jhubâ' prasangka. Bâdâ tadâ'? Adhu, mangkèn nèka cè' jhubâ', cè' bânnya'na orèng jhubâ' sangka nèka. Orèng mola kadhung jhubâ' atèna, orèng neggu' tasbih, èrèken terro alem, Pa'. Haram, iyâ. Mangkèn nèka ngandhâ bâlik pon zaman nèka. Orèng mon neggu' tasbih bânnya'na orèng mangkèn arassa gengsi, Pa'. Tapè mon neggu' HP, kebanggaan. Orèng mon tasbihna cècèr, ta' la jhâlân, tasbihna cècèr, ta' kèra posang. Tapè coba HP-na cècèr, abâli polè, tè. Kan bahaya è zaman mangkèn nèka gara-gara HP nèka. Kadhâng ana'na la pa'-empa' ghi' selingkuh gara-gara HP. Wa' la ghellâ', Bu. Abâ HP rè bahaya, tè. Wa' mon abhânta HP ghennengngan tang endi bâdhin kakè. Nèka ghulâ èmellaghin bhâreng ri'-bâri'. Enjâ' 19 juta. Enjâ', bu porop. Cè' matowan. Abâ nèka bahaya, Pa'. Coba, coba. Gara-gara HP mungkin. Èngghi bâdâ manfaat, bâdâ mudarat. Orèng mungkin ngajhi Qur'an, bânnya' ta' neggu' Qur'an, ngajhi HP. Maca Yasin, HP. Shalawat, HP. Abâ nèka makè nè'-kènè', lega dâlem, tè. Apa polè karo Qur'an sè bâ' è dâlem, makè soso buwâ' rè, Bu. Haram, iyâ. Kan bahaya, rèya. Orèng mangkèn bânnya' ta' mandhi gara-gara nèka, Pa'. Mon lambâ' makè romana bâ'-jhubâ' orèng kan mandhi. Èssèna bhâghus, Pa'. Al-Qur'an, sajâdâ, tasbih, siwak. Mangkèn romana orèng makè dheng-ghândheng, ta' mandhi orèngnga. Arapa? Kèng ta' èssè Qur'an, èssè pangecasan. Adhu, mon pangecasan, lowar dâlem èssè kabbhi. Bhender. Congo' mangkèn è jhâlân, mon lambâ', Pa', lambâ' ghulâ enga'. Mon lèbât ka lao', ka dâjâ kanto nè. Lem-malem kolompa' ka budi orèng sè ètegghu' tasbih, Pa'. Abit neggu' apa tè-cèttèt, to? Konter, ro. Sè potè sè rabuk rajâ. Aropa mètongna kaju, ro, biyasana, ro. Èghâbây tasbih. Mangkèn la bâdâ sè digital, pon. Kèng malarat mangkèn, dimma orèng ka bârâ' ka tèmor neggu' tasbih? HP. Kong-nèngkong, HP, tè. Atangè, bânnè tahajjud, Pa'. HP. Bhender? Allahumma shalli ala Muhammad. Rosak gara-gara HP. Mangkèn kan osom online, Pa'. Gara-gara HP. Kalambhi, mellè kalambhi, ta' osa ka toko, online. Sarong, online. Songko', online. Makè onjhângan mangkèn, online. Aram iyâ. Enjâ' mon sè dinna' ngonjhâng langsung ka roma. Kadhâng ngangghuy HP. Ngonjhâng ajunan, Kèyaè, bulân Molod tangghâl 15. Mon èssè acabisâ, Kèyaè. Mon ta' èssè, burung. Ghu'-lagghu' makè toro' ator bis-cabis online. Allahumma sholli ala Muhammad. Padâ bân dhi'-bâri'na pangajiân ghulâ è Plenga'an, Pak. Dâpa' ka roma, sè ngonjhâng nabâng. "Ponapa, Ustad?" "Ta' langkong, Kèyaè. Amplop taporop." "Taporop dâ' remma?" "Ampon adhighâl, tas. Punten, Kèyaè. Cè' sokonin, Kèyaè. Kènto khusus sè tad-ustad sè ma'-semma' ka'issa, Kèyaè. Sè ka ajunan laèn. Pon, pon dhigghâl, cok. Punten, Kèyaè." Ghulâ ta' ngo'-congo'an, Pak. Iyâ, porop. Ghu ta' tebbhellân ongghu, tè. Mangkana bâs-abâs ghâllu tako' taporop. Allahumma sholli ala Muhammad. Shollu ala Muhammad. Dhusa napa sè ta' èkalakowa bi' ghulâ bân sampèyan? Arasanan, duh, kan ghulâ mator ghi' buru, termasuk palèng jhubâ'ân atè nèka, Pak. Bilâ andi' panyakèt su'udzon, jhubâ' prasangka. Kan bânnya' orèng èpatèngghi pangkat bi' Allah kalabân sabâb. Bânnya'-bânnya' sabâb, torè conto. Kalangkong, Bu. Engko' bânnè nyèngghung, rè, Bu. Siti Rabi'atul Adawiyah nèka binè' èparèngè pangkat wali. Makè binè', sabâgiyân ulama madhâbu, anapa ma' èpatèngghi pangkatta sampè' èpawali makè binè'? Siti Rabi'atul Adawiyah nèka èpatèngghi pangkat polana ridho è madhu. Neng ghâllu, neng ghâllu, neng ghâllu. Kalangkong sapora, sapora, Bu. Orèng binè' ridho è madhu. Nèka lan-jhâlânna sè kaangghuy sowarghâ laèn ghu'-lagghu'. Lèbât bun kanan, Pak. Bânnè è kacè', è kanan. Arè khusus sè amadhu. Mangkana orèng binè' nèka mon ridho è madhu, èpatèngghi pangkatta bi' Allah. Anapa? Berrâ' madhu, yâ. Tantangan utama bagi orèng binè' amadhu. Mon karo ètapok bi' sè lakè', tello arè bârâs makè ngoso, Pak. La pakellar ghighiri bi' sampèyan, èpèsoè bi' sampèyan, palèng pa' arè. Kèng mon è madhu, dâlem atè, Pak. Aro gheddhâng biru rowa, aro kan biru kolè'en, kèng massa' dâlemma, carètana lambâ' èsandhârin orèng binè' amadhu. Dhâddhi rèng binè' amadhu rè massa' dâlem. Kan èpatèngghi pangkatta bi' Allah. Bâdâ ghu'-lagghu' maso' sowarghâ, Pak. Èpajungè emmas, èapèng malaèkat, bahkan ta' toman bhâjâng tahajjud. Wirid rang-rangrang, Qur'an rang-rangrang. Karo ghân bhâjâng sè lèma' bâkto, kèng dâpa' ka sowarghâ èpamolja bi' Allah. Èapèng malaèkat, èpajungè emmas. Orèng tampojung sè maso' ka sowarghâ binè' bin takerjhât. Budima. Mè' molja ghâllu jhâ' rèng lambâ' sabiyasa rèya. Ta' toman makè aberjamaah rang-rangrang, wirid ta' patè bâdâ. Ngoca' sè laèn. Arowa èpamolja bi' Allah bânnè polana tahajjud, bânnè polana wirid, tapè rowa èpamolja bi' Allah sabâb ridho è madhu. Wah, ngoca' rèng binè' kabbhi è sowarghâ, "Dhu, mè' kasta ghâllu lambâ' engko' ta' amadhu." Mangkana pong-pong ghi' ta' kasta, Bu, mayu dhuli amadhu. Oh, ghellâ' kè' lakè', cocok ma' kè. Sè binè' dhâggi' aduting. Coba, coba. Mangkana bânnya' orèng binè' ngoca', "Nyarèya ghânjhârân laèn." Nemmo, dimma sè nemmowa? Ta' nemmo. Iyâ, pajung gheddhâng bân pajung emmas kan laèn, tè. Neng-enneng jhâ' ro'-noro' kakè, tè. Allahumma sholli ala Muhammad. Shollu ala Muhammad. Hadirin wal hadirat sè sami-sami molja. sè bâdân kaulâ amolja'aghi, mandhâr moghâ ollè syafa'at Rasulullah. Dhâddhi andalan kaulâ bân sampèyan rahmatta Allah, syafa'atta Rasulullah. Dhâddhi, tong, abhâjâng, pola ta' bisa khoso' secara keseluruhan. Neng è bâcaan, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Mangkana pangastètè mon abhâjâng, mon è tempat pasolatan, dhâbuna olama, makè jhâm jhâ' sabâ' è adâ'ân. Sè bânnya' dhing è masjid sabâ' è adâ', empon, sabâ' dhiyâ rèng. Anapa? Anarè ta' khoso'. Coba sampèyan pas jhâm sabâ' è adâ'na abhâjâng, ta' kèra khoso'. Allahu Akbar. Kol 2 la. Ko' kol 3 samajâ'ân, Mat. Kan ta' khoso'. Bahkan dhâbuna Sayyid Muhammad, makè ghâmbhâr Ka'bah jhâ' sabâ' è adâ'ân. Anapa? Tako' abâ' abhâjâng Allahu Akbar, tako' andi' pèkkèran nyembhâ ghâmbhâr. Terrossaghi, Pak. Mangkana padines ngangghuy akhlak sè bhâghus nèka acabis ka Allah. Kadhâng sampèyan abhâjâng Jum'at akaosan, Pak. Kaossa sè èangghuy hadiyana semmèn. Kan bâdâ tolèsanna è budi rowa. Ta' khoso' sè è budina, bâdâ tolèsanna pas èbâca. Semmèn ghersi', kokoh dan tangguh. Rosak acara. Bâdâ sè jungsaran polè, dhing dât-ngodâdhân rèya. Kaosan potè pas ètolès è budi, "I love you, Fatimah." Adhu, paya. Nomer tong. Dua, ta' bisa khoso' secara keseluruhan, pahoso' neng bâcaan, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," neng Fatihah. Pak, Fatihah nèka bhungkana du'a, Pak. Sampèyan mon ta' tao adu'a sè laèn, la bânnya' maca Fatihah jâ. Mon èbâca, Pak, sèttong bhâi Fatihah, kor dhing dâpa' ka bâcaan, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," bâca 40 tong, dhing ollè 40 tong, pas terrossaghi, "Ihdinas siratal mustaqim," sampè' "Waladdallin," pahoso' ka Allah, napa sè èpènta sampèyan ka Allah, insyaallah, bi' Allah bhâkal èberri'. Kor tadâ' dheng-andhengnga, lho, kor tadâ' dheng-andhengnga. Napa dheng-andhengnga? Sèttong orèng ta' abhâjâng. Orèng rè mon ta' abhâjâng, du'ana ta' kèra ètarèma bi' Allah. Bân makè èdu'aaghi ta' kèra dâpa'. Orèng dinna' kan kadhâng adu'aaghi kalowarga sè bâdâ è Malaysia. Mandhâr moghâ bi' Allah èpasalamet dâri polis. Kalagghu'na la ètangkep polis. Ta' dâpa' du'a, ta' dâpa'. Arapa sè Malaysia ta' abhâjâng. Dâ' iyâ, tè. Sampèyan adu'a ka Allah, mon ta' abhâjâng, ta' kèra dâpa'. Abhâsara rèng ta' abhâjâng, tè. Mè' ngètèk, tè. Pola bânnya' sè ta' abhâjâng, tè. Wah, apa arè tang toju' arè saktè, tè. Arè bisa aduding ka orèng sè ta' abhâjâng. Arè saktè, rè. Torè mon ta' parcajâ bi' ghulâ sè ta' abhâjâng èdudinga. Èdudinga. Sè ta' abhâjâng èdudinga. Kèng tako' kalèro, tè. Iyâ, mon sala kan bahaya, tè. Allahumma sholli ala Muhammad. Tè mon ta' abhâjâng makè adu'a dâ' remma, ta' kèra dâpa', ta' kèra ètarèma bi' Allah. Dua, mon ngakanan bhârâng haram. Mon ngakanan bhârâng riba. Makè adu'a ka Allah, ta' kèra dâpa', èdu'aaghi, ta' kèra dâpa'. Mandhâr salamet kabbhi. Nomer tello', ta' bisa khoso' solat secara keseluruhan. Pahoso' neng bâcaan, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh," neng tahiyat. Mandhâr èpasalamet kabbhi bi' Allah. Amin, Allahumma. Palèng akhèr pamator, korang enjâ' sè dâpa' ka 2022 korang 4 mennit. Berarti pangajiân mangkèn nè palèng abit sataon. Dâri taon 2001 ka taon 2002. 2021 ka 2022. Palèng abit pangajiân saterrè. Sataon, Pak. Ta' èngghi? Napa mè' èbâdâ'aghi pangajiân mangkèn? Iyâ, malè pamodhân rè ta' dhâr-nyaladdhâr dâ' emman. Matalè malè ta' yop-nyop trompet, roh. Wa' ghi' buru neng pamaro. Kaulâ èsoro laon, sholawat kassa'. Majelis sholawat mungkin dâri Banyuanyar. Rammè. Pemuda ta' jhâlân dâ' emma. Dinah dâ' iyâ rè, tè. Kaulâ bân sampèyan nonggu kol 12 marèna ka budi. Kapan kol 12 lèbât, bânnè nèyop trompet, tahajjud. Iyâ, kor sè tèdung ghâllu, mangkèn sampèyan ghi' ta' tèdung, tèdung ghâllu marèna. Tekka sajjhâm pas tahajjud. Anapa tahajjud? Duwâ' raka'atta tahajjud khairun minad dunya wa ma fiha. Lebbi bhâghus tèmbhâng dhunnya bân èssèna. Torot makè ta' ngoca' amin. Dinah torot, kaya apa, tè? Allahumma sholli ala Muhammad. Napa polè tahajjud? Nèka hebat ommat Muhammad, ya, Pak. Maca tasbih bânnya'an sè ghellâ'. Ta' osa subhanallah walhamdulillah. Subhanallah bhâi. Dhâbuna Rasulullah, maca subhanallah sakalèyan, pas ètarèma bi' Allah. Kèng bi' Allah ta' èbâles kalabân ghânjhârân, ta' èbâles kalabân sowarghâ, tapè bi' Allah èbâles kalabân arta. Mulai dâri ommatta Nabbhi Adam sampè' ommat Muhammad nèka kabbhi, per orèng mèlo 10%, Pak. Ayo, nèka ta' patè ngartè sampèyan. Sampèyan maca subhanallah, pas ètarèma bi' Allah, sakalèyan bhâi. Bânnè èbâles sowarghâ bân ghânjhârân, èbâles kalabân mobil. Mulai dâri ommatta Nabbhi Adam sampè' ommatta Nabbhi Muhammad, sampè' mangkèn panèka, per orèng mèlo 10 mobil. Dâri rajâ ghânjhârânna, Pak. Alhamdulillah, dhâbuna Rasulullah, sakalèyan bhâi. Tapè bi' Allah ta' èbâles kalabân ghânjhârân bân sowarghâ, èbâles kalabân bessè. Maka dâri bhumè sampè' ka langngè' ampos dâri bessè. Kan nyaman sampèyan mon abângona roma. Maca alhamdulillah sakalèyan, ampos molaè dâri bhumè sampè' ka langngè', kan matè makè orèngnga. Molaè kacèccè'an bessè. Mangkèn taon baru, sajjhâ' aghi' nè, karè samennit. Dâri 2021 aobâ ka 2022, ta' ngurus. Ta' ngurus. Engko' sè ngurus mon Hijriyah. Masehi engko' ta' ngurus, panjhennengngan kakè la. Kaulâ ta' parlo mangkoro aobâna taon nèka. Sè parlo aobâna manossana rèya, dâri jhubâ' ka bhâghus. Dâri meller ka ta' meller. Dâri ta' abhâjâng ka abhâjâng. Dâri sombong ka tawadhu. Dâri ta' aladhinin bângal ka orèng towa, pas bhâghus ka orèng towa. Anapa? Orèng mon bângal ka orèng towana, pakellar atahajjud. Dâlâ dhukot dâina. Qur'an bân arè hatam. Shalawat ta' bu-ambu. Kèng bângal ka orèng towana. Napa dhâbuna Rasulullah? Ta' kèra sowarghâ. Ibâdâna tadâ' sè ètarèma bi' Allah. Mon ta' ollè ridho'en rèng towa, Allah ta' kèra ridho ka sampèyan. Anapa? Boh, berrâ' rèng towa rèya. Rèng towa rèya lèma' aèng sè èkorbhânnaghi. Pertama, air ketuban. Nè embu' rèya. Kaulâ ta' tao aèng ketuban nèka napa. Iyâ, sèngko' ta' toman ngandung, deh. Sè penting, can dokter, mon tadâ' air ketubanna, ana' rowa secara akal è dâlem tabu' matè. Arè nè embu'. Dua, aèng dârâ. Bilâ melahirkan, roh. Rè nè embu' kèya, pa' ta' andi'. Rèng binè' mon makalowar ana' rè embi', congo', congo' tè. Dârâ tè. Embu' rè mon la rè embi' ngowa' ro, ajjhen, ana'na ghi' ta' kalowar, haram mon ta' acèrè' tè. Cèrè' rè ono ro kadâ', haram mon ta' tayan tè. Aro demi ana'. Mangkana dhâbuna Rasulullah, malessa bhâktèna rèng towa ka ana' bi' lebbi embu'. Makè sampèyan èpanca' ka dhâghingnga aghâ' ko' sapè, ta' kasokonco'an obu' pangbhâktèna sampèyan ka rèng towa èkote. Nèka nomer dua. Tello'. Mertong aèng ketuban. Dua, aèng dârâ. Tello', aèng soso. Embu' kèya rèya. Adhu, embu' mon la nyosoè ana', kan mangkana bi' olama, mon nyosoè ollè ta' apasa. Ghântè'è ghu'-lagghu'. Anapa berrâ' rèng nyosoè rèya? Jhâ' rèng sè èkakan bi' embu' ro, ngallè kèng soso èsepsep bi' ana' ro, tè. Mangkana binèn sampèyan, tè, mon parappa'na nyosoè, jhâ' pakorang ngakan, tè, bâlânjhâi, bherri' dhâ'ârân sè nyaman rowa. Sala kakè kadhâng abinèna nyosoè, nyoso kèya. Rebbhuwân bân ana'na. Adhu, ta' tèghâ ghulâ mangkèn ana' sè dâ'-ngodâ'ân. Abârè makè ros-koros, pètto' ana'na. Abbâ. Ta' karo rèng dinna', rèng binè' dinna' rèya. Ana'na ghi' duwâ' la posang sè nyompetta. Sè noro' akabè. Ghi' pendhânan, kadhâng bâdâ ngoca', "Woh, ta' rèng mon kèyaè, mon bânnya' ana', jhâ' rèng bânnya' pèssèna. Mon ko' apè pakanaghi?" Bâh, kafir orèng ngoca' ghârèya. Berarti la ta' parcajâ ka Allah. Allah rèya abâdhi makhluk, ghenna' bân rejekkèna, lengkap bân rejekkèna. Napa polè sampèyan, Pa', ghi' alako? Cek-cek ta' alako, ta' lapar. Jhâ' kobâtèr. Ana' kadhâng ghi' ta' lahir, ghi' bâdâ è lem tabu', la èsiapè rejekkè bi' Allah. Dhu tobung, mo. Aro mon binè ngandung rowa, kan? Dhu tobung, kapan ngandung, jhân rajâ sosoro aèssè aèng. Aro makè lik-bâlik ta' nompa, jâ, tè. Kadhâng bi' sampèyan èbâdâ iyâ ta' nompa. Palèng karo mes-ngremmes. Mè' tao kè horè jhâ' rèng lalakonna bân malem, tè. Lu apa maghi' ngalènga? Aèng soso. Empa', aèng pello. Wuh, para rèng towa duwâ'. Demi ana' dâlâ kalowar pello. Sampèyan anangghâlâ nyarè nafakana ana'. Ana' bâdâ è pondhuk. Sampèyan dâlâ nyarè lako man-kamman demi ana' mangkat ka Malaysia. Bhender? Embu' apa polè? Yuh, rèng binè' rè mon ghânjhârân la kor kenceng, Pa'. Sampèyan, Bu', aladhinè lakè. Arè, sampèyan, Bu', atana'aghin lakè. Sampè' apellowan. Ghân pello sacapcap dhâbuna olama. Sacapcap rowa bi' Allah èpadhâddhi malaèkat. Pas èpaongghâ malaèkat rowa, parlona kaangghuy adu'aaghi sampèyan, mènta'aghi saporana sampèyan ka Allah, dhusana. Aro, ghu ngoca' amin mon nè'-binè'. Sacapcap sèttong malaèkat, mon du capcap, duwâ' malaèkat. Mon lèma capcap, lèma' malaèkat. Mangkana mon lakè dâteng, jhâ' tanya'aghi rabu dhi ka'dimma. Orèng binè' solèha nèka tandhâna mon lakè dâteng, ajunan kasokan ponapa? Dâ' iyâ. Ponapa adhâ'ârâ nasè', ponapa adhâ'ârâ ghulâ? Bânnè ghulâ, ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomer empa', nomer lèma' rèng towa nèka makalowar aèng mata. Oladhi rèng towa, Pa', Embu', mon la adu'a demi ana', aghili' aèng mata rè, Pa'. Bhender. Panyarèng, bhender. Mangkana mon malessa pangabhâktèna rèng towa ka ana', artèna pangladhinna rèng towa ka ana', sampèyan malessa, ta' kèra, jâ. Pa', satu-satunya sè ta' andi' sèpat iri, rèng towa ka ana'. Mon karo tarètan ka tarètan ghi' bâdâ iri, ponakan ka majhâdhi' ghi' bâdâ iri, majhâdhi' ka ponakan ghi' bâdâ iri. Kèng mon rèng towa ka ana' tadâ' iri, ana' lebbi alèm tèmbhâng rèng towa, rèng towa bhunga, ana' lebbi soghi tèmbhâng rèng towa, rèng towa bangga, ana' lebbi keramat tèmbhâng rèng towa, rèng towa senneng. Mangkana rèng seppo lambâ', mon rèng towa soghi sè bhunga ana', rèng towa andi' roma ghântheng sè tèdung ana', rèng towa mellè mobil sè nompa' ana', rèng towa andi' sepeda motor sè nompa' ana', kèng mon ana' soghi kobâtèr rèng towa dhâddhi kabulâ. Ana' andi' sapè lèma', eppa'na tokang mandi'in sapè. Ana' andi' roma ghântheng, eppa'na dhâddhi tokang sapona. Embu'na dhâddhi tokang sapowan. Jhâ' rèng kadhâng abâ'na mangkat ka Malaysia, ana'na ghi' èpassra'aghi ka embu'na. Jâgâ kompoyya jibâ, Bu', èko. Sala abâ'na la ta' males bhâktèna ka rèng towa, ghi' èsoro nganju. Ngalèng mara, ngalèng mara. Ghulâ segghut, Pa', bâdâ roma ghântheng èccoran. Kèng tadâ' orèngnga, karo lo-tellowan, embana bân kompoyya duwâ'. Dimma eppa'na bân embu'na? È Malaysia. Embana sè èghâbây panganju. Pas bilâ sè malessa, Pa'? Cengngeng kabbhi. Mandhâr èsapora kabbhi bi' Allah. Pon, mangkana mangkèn taon baru dâpa', pon. 2022 la. Takbir, Allahu Akbar. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mandhâr ngaollè hidayah kaulâ bân sampèyan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mangkèn istighosah molaè ghellâ', du'a, jhâman pon akhèr. Jhâman la cè' modina. Jhâman nèka jhân modi jhân ta' saè, Pa'. Mangkèn torè kaulâ bân sampèyan pasanta' du'ana ka Allah, parso'onan ka Allah, jhâ' man-nyaman tèdung. Mon kaulâ bân sampèyan sè po-seppo ta' kobâtèr, sè kobâtèr na' poto, Pa'. Iyâ, mon satèya. Ghu'-lagghu' kobâtèr, Pa'. Roh, neng è kalèrèkkèr, bâdâ bârung. Bâdâ bâcaan è attas, sajjhâm sajuta. Mon 2 jhâm 2 juta. Tergantung raddhin jhubâ'na. Napè koca' kaulâ bân sampèyan? Kaulâ bân sampèyan la matè, Pa'. Sè pèkkèr poto, mè' nyarè lako sara, mè' alandu'â. Jhâ' sajjhâm sajuta, sala nyaman nèko. Rosak ta' rosak? Anapa? Iman tèpès, iman la tadâ'. Serrèng bi' olama èpadâpa', Pa'. Iman nèka mon matè, ghâmpang terpengaruh. Kèng mon iman odi', makè apolonga bân sapa ta' kèra terpengaruh, Pa'. Sampèyan mon imanna odi', makè apolonga bân malèng, ta' kèra dhâddhi malèng, Pa'. Ta' terpengaruh. Pakellar ojhân, pagghun dâteng ka pangajiân. Pakellar lècèn, pagghun dâteng ka pangajiân. Arapa? Iman odi'. Padâ bân jhuko' ro, mon bâdâ è tasè' kor odi', ta' kèra accèn, bahkan aèng tasè' accèn. Odi' ghân 10 taon neng è tasè', ta' kèra accèn mon jhuko'na odi'. Kèng mon jhuko'na matè, èbujâi accèn. Èmèjhini lemma'. Padâ bân manossa rèya, mon la imanna matè, iyâ padâ bân kamonduran rowa. Neng è dâun biru, noro' biru. Dâun konèng, noro' konèng. Dâun celleng, noro' celleng. Orèng mon la imanna matè, apolong bân malèng, dhâddhi malèng. Apolong bân parampok, dhâddhi parampok. Apolong bân ustad, dung ustadan. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon ghân kanto bhâi. Malem la. Yâ, mon karo nyoro, iyâ. Lesso. Ambu makè è roma padâ taon baru marèn. Ghâjâ' dâ' iyâ. Apa iyâ padâ pangajiân karè sèttong è roma tè. Kèng singkat sè roma laèn bân sè dinna', sè dinna' kan ghi' lanjhâng tè pembukaan. Istighosah, qiraat, shalawat, sambutan, ceramah, duwâ', du'a, bellu'. È roma tello' karo tè, pembukaan. Marè dâ' iyâ inti. Marè totop. Tello' karo. Ghânjhârânna padâ rajâ tè. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo barokah manfaat. Saporaan kabbhi. Kaulâ mon sala, sapora'aghi, sampèyan sala, kaulâ nyapora. Mandhâr moghâ tabhârengnga bân pangaporana Allah. Mandhâr moghâ kaulâ bân sampèyan èpamora'a rejekkèna. Ngaollè rejekkè sè bânnya', sè halal, sè dhâddhi syarat ibadah. Sè andi' otang, mandhârân kellara dhuli majâr. Termasuk dâri Jember Atre mon ta' andi' otang, Pa'. Mon andi' otang sossa, apa polè è dhunnya makè dhing matè, Pa'. Bâdâ orèng matè ghu-lagghu èpèkot, bâdâ orèng matè rè bebas. Dâri madhing èpèkot, mon andi' otang ta' majâr. Mangkana bâjâr. Mon ta' andi' sè bâjârraghi, entarè ghâllu ka sè otangè, saporana ko' ghi' ta' andi'. Bilâ andi' majâr, malè ta' èpèkot. Mandhâr dhuli kellar majâr. Saka'dinto mamator. Akhiran, ihdinas siratal mustaqim, wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.